Nasıl direksiyon? Güzel değil mi? R8'de K24 taktık. Olur mu? Bir de NOS tüpümüz var. Tabii işin esprisi arkadaşlar. Başlıktan da göreceğiniz üzere size NOS'lu Kartal getirdim. Yanımızda Özden var. Özden'i zaten bilirsiniz. Merhaba herkese. Ne yaptın kanka? Bilmiyorum nasıl anlatacağız da çok Anlatacağız. akıl mantık çerçevesinde olan bir şey değil. Evet, Türkiye'de daha önce yapılmamış bir proje. Aynen, daha önce yapılmadı. Kayda severiz ya. Aynen, daha önceden de Honda'ya bindiğim için. Şuradan her şey belli oluyor mu aslında? Aynen, sadece dışını orijinal tutmaya çalıştım. Sadece dışında o var. O da mecbur artık biraz. Bir de 131'in 4 tane far olduğu için 2 tanesi yetiyor bize. Onları da görsel olarak bu tam slipper dedikleri bu olsa gerek. Aynen, zaten o yüzden yaptım. Bunu daha önce yapılmamış, hem o hoşuma gitti. Kasa hafif, arkadan itiş. Zaten Özden'i tanıyorsunuzdur arkadaşlar. Trafiğe kapalı alanlarda güzel hareketler yapıyor bizlere. Aynen, yani trafikte zaten yapılacak gibi değil. Bir sürü insan var. Genelde trafik olmayan yerlerde, öyle dağ bayır, neresi olursa. Videonun ilerleyen kısımlarında herhalde trafiksiz yerlerde güzel şeyler yapacağız diye Aynen, düşünüyorum. kimseye rahatsızlık vermeden trafik olmayan yerlerde ufak tefek bir şeyler yaparız. Şöyle dışına bir geçelim. Zaten çok anlatacak bir şey yok. Senelerden beri bilinen bir araba. Aynen, dıştan çok fazla bir ekstrası yok arabanın. Güzel renk seçmişim bu arada. Aynen, rengi bordoydu. Bunun rengini değiştirdik. Ha, rengini değiştirdin sen. Aynen. Ben bilmiyordum. Bu orijinal renk. Bu rengi çok sevdim. O yüzden bunu yaptım. Bu aslında 124'lerin Sahra beji. Değiştirdik, böyle güzel bir retro tasarım olsun dedim dışarıdan. O şekilde yaptık. Şu arkadaşlar NOS tüpünü gösterelim ya. Arkadaşlar burada NOS var. Zaten siz detaylarda görüyorsunuzdur. Kanka NOS draglar için mi hazırladın yoksa böyle bir şey var mıydı kafanda? Bende şöyle bir şey var. Hani vardır ya klasik araba şeyi, yani şu an arabam 1000 beygir ama şu an 300 açık falan. Öyle bir şey yok. NOS her zaman dolu. Araba her zaman standart halde hazır. Trafikte bir şey olduğu zaman bile açabilirsin her an. Açmıyoruz tabii ama o şekilde gezmeyi seviyorum. Drag'da da kullandık. Normalde draglara da katıldın. Tabii, normalde de kullanıyoruz. Bir kere drag katıldım zaten daha önce. Araba daha çok yeni. Daha eksikleri var. Jant olarak falan niye böyle bir şey Jant seçtin? olarak değiştirdim jantı. Yani böyle retro daha güzel duruyor. O yüzden daha hoşuma gitti. Jantı büyüttüğün zaman biraz daha dikkat çekiyor. Bu tasarımın dışına çıkıyor. Araba dıştan orijinal ama iç mekan ve motor olarak da istediğin tarzda kişileştirdiğin tarzda o şekilde kişileştirdik. Evet, motorunu açalım, arkadaşlara gösterelim. Alabiliriz motoru, kaputunu istiyorsan kanka. Kaputunu mu alacağız? Ha. Niye? Böyle mi oluyor? Direkt ışık gelir ya, daha güzel olur. Tamam, sen Şöyle, bilirsin. şöyle yap kanka. İleri doğru, bu tarafa doğru. Bir dakika, burada soketi var. çıkar, aynen. Evet. Şöyle. Nereye koyacağız kaputu? Şöyle kenara koyalım. Şöyle yere koy ya, bir şey olmaz. Takozları var ya, takozun üstünde durur. Sanayide ustaları uğraştırmak için mi yaptın böyle? Kanka bunu kendim yaptım şey için ya. Hani yarım açılıyor kaput, istediğin gibi müdahale edemiyorsun. Mecbur Arkadaşlar. buralarda sürtünüyorlar. Arkadaşlar, arabada klima bile var. Aktif şekilde çalışıyor. Elektrikli direksiyon var. NOS var. Aslında gündelik bir araba yapmışsın. Ya gündelik olarak çok rahat bilinebiliyor. Zaten orijinalinde çok fazla yakan bir motor değil. 2.4 litre Dodge Vitek. Vitek açtırmazsan hani normal standart kullanımda gayet rahat kullanılabiliyor. Şehir içinde kullanıyorum zaten gündelik. Seni zorlayan bir şey oldu mu takarken? Takarken arabaya en ufak bir müdahale yapılmadı. Hani Kasasında kesme falan. biçme herhangi hiçbir şey yok. Şaselerini güçlendirdik arabanın. Biliyorsunuz Tofaş'larda zaten Tabii. şaseler çok sağlıklı değil. Yani yapmışken tam olması lazım. Şimdi frenler, şaseler komple güçlendirilmesi lazım ki araba gittiği gibi dursun da. Bir de giderken kasa esnemesin. Yani BMW'de bile kasa esneyebiliyor ufak ufak. Ki bu kasalarda, eski kasada daha da esnek oluyor. Podyeler falan, kule gergisi, iç kafesi falan yapılacak. Daha eksikleri var arabanın ama. Evet, bu arada eksikleri var arkadaşlar. Yorumlarda yazmayın. Bu arabanın şurası şöyledir diye. Biz Haziran'da konuştuk Özden'le. O zaman daha hiç bitmemişti zaten. Aynen, o zaman bayağı eksiği vardı. Bitirince çekelim dedim. Biz de Antalya'ya gelmişken Özgün'e yazdım. Tamam gel kanka çekelim hemen dedi. Vallahi güzel oldu. Buraya gelirken de zaten sesini soluğunu dinledik. Birazdan da zaten arabanın içinde gezeriz. Sizlere görüntü veririz. Başka sorunlarla karşılaştın mı kanka? Yani niye klima taktın mesela? Niye klima taktım? Antalya'da yaşadığımız için hava çok sıcak oluyor. Elektrikli klima sistemi olmasaydı takmazdım. Aslında kendi kompresörü de takılabilir ama bu klima sistemi motordan hiçbir şekilde güç çekmiyor. Direkt şarj dinamosundan elektriğini alıyor. Araba çalışmıyorken bile, kontak kapalıyken bile arabanın içini buz gibi soğutabiliyor. O yönden güzel. Motora bir yormadığı için, ekstra güç çalmadığı için motordan bunu taktık. Motor kulakları falan O motor kulakları custom yapıyoruz tabii ama kendi traversi, kendi komple şaseleri falan güçlendirildi ama her şey kendi orijinaline, standardına uygun yapıldı. Bu motoru söküp kendi motorunu tekrardan takabilirsin. Şanzımanda ne kullandın? Şanzımanda BMW var. 5 ileri BMW şanzımanı kullanıyoruz. Bağlantıları falan
Custom Orijinal yapıldı şey, hepsi. custom şekilde. Aynen. Zarar vermeden, şanzımana da sıkıntı vermeden güzelce yaptık. Haricinde Arka- birçok şeyi custom yapmak zorunda Diferansiyel kaldık. falan hem custom herhalde. Diferansiyel, kendi diferansiyelinin kovanı var ama içi farklı. Hı hı. Biraz daha güçlendirdik. Radyatörü farklı, büyük radyatör yaptık, çift fan koyduk, Fanlı. kuvvetli fan. Hararet yapmaması için normalde bunun yarısı kadar bir radyatör bile bu arabaya yeter ama hani drift yaparken fazla hava alamadığı için araba bu sefer hararet yapıyor. Yağ sıcaklığı falan artıyor. Onu görebildiğim için içeriden. Buna Ama da böyle motoru müdahale yaptık. çok güzel konumlandırmışsınız yani böyle şey değil. Tabii Yani- bu K motorun bir açısı var zaten, duruş açısı var. Bu mesela bir hafif şöyle sola yatık duruyor. Hı hı. Normalde bunu düz de koyabiliriz istersek biz ama bunun hafif yatık duruyor. Type R'da dahi böyle yatık durur. Evet. O yüzden bunu bu şekilde ayarladık. Çünkü yağ pompası ona göre basıyor. Tabii yağ pompası zaten Type R'ın orijinal yağ pompası, eksantrikleri Yani motor onlar için var. de bir şey yaptın mı? Ya alt motorda bir şey yok ama kapakta işte Type R eksantrikleri, Type R'ın yay şapkası, Type R'ın yağ pompası devir dönebilmemiz için. Şu anda Dyno'da verdiği güç 256 beygir güç verdi standart pompa benziniyle. O da kasa hafif olduğu için yetiyor. Aslında niye bu arabayı yaptın, neden Tofaş'a koydun falan diyenler var da. Yani şöyle bir şey var. Araba güçlendirilmiş halde 1170 kilo geldi kantarda. Motor her şey üzerindeyken. Standardı kaçtı Tofaş'ın? Standardı da yani ruhsatta yazan gerçek değil zaten. 850 kilo falan geliyor bunlar normalde, orijinalde. Şu anda 1170 kilo. Bu beygirli bir araç için kilo beygir oranı çok iyi. Yani o yüzden aslında Evet bunu acayip yaptık. ya, devir falan çevirmesi Aynen. çok iyi. O yüzden hafif olduğu için araba. Normalde bunu 2 tonluk bir arabaya koysan araba gitmez ama bu arabada arabayı uçuruyor yani. İçine geçelim. Tabii. İçinde de değişiklikler yapmışsın. Güzel bir direksiyon takmışsın. Nos tüpü zaten arkada. Arkada da anlatacağım çok bir şey yok herhalde. Arkada fazla bir şey yok. Zaten boş kasası şu anda arabanın. Cage match yapacak mıyız arkaya? Tabii komple kafes yapılacak. O yüzden arka tarafını takmadım. Podyeleri birbirine bağlamak için bir cage yapmamız gerekiyor. Hem de güvenlik için. Koltuklar herhalde Volkswagen koltuğu takmışsın. Koltuklar polo koltuğu. Aynen sıfır şekilde buldum. Underground 2 ekran çıkıyor burada. Doğanaycığım Aynen, orada öyle bir başlangıç detaylara gireriz. Arabada 360 kamera var. Aynen. Niye böyle bir şey yaptın? 8 tane kamera var. Aynalarda, önde, arkada. Bunda 2 tane var. Burada var bir tane. Ya böyle ufak detayları seviyorum yani, işlevsel Aksesuar olsun. olsun, ha? Aynen, işlevsel olsun. Hani kullanırken de rahat kullanabiliyorsun. Bütün özellikleri çalışsın arabanın. Elektrikli aynalar. İşte koltuk ısıtma gelecek. Ha, onlar da gelecek. Tabii. Aynen. Araba buradan direksiyondan çalışacak. Direksiyondan çalışacakmış arkadaşlar. Aynen. Ufak tefek Burada eksikleri onlar. Nos'u buraya bağlayacakmış. Aynen. Burada herhalde şunları da Tabii onları komutlarsın. kullanabileceğiz. Aynen. Güncel bir arabadan, standart satılan bir kompakt arabadan daha teknolojik olsun istedim. Adam geliyor bir tane. Debriyajı da Aha babam ya. babam mı? Ne oluyor lan burada? Sen ne arıyorsun burada? Merhaba abi. Baba video çekiyoruz. Sen Ersan'la orada sohbet edin de biz video çekiyoruz, tamam? Evet sen torpidoyu falan da değiştirmişsin değil mi kanka? Tabii torpido yüksek göğüs. Yeni tipe çevirmişsin. Tabii. Yani bunun yeni tip, bir de Türkiye'de son bir adet kalmıştı, sıfır. Hı hı. Onu aldık. Sağ olsun Efecan diye bir kardeşimiz var. Bu arabalarla uğraşıyor. Onda varmış. Kapı döşemelerimiz sıfır. Orijinal fabrikanın ürettiği. Yani şu anda 2000 yılında bir Selex'e bindiğindeki görsel, şu anda burada gördüğün görsel aynı şekilde. Hiçbir şekilde müdahale edilmemiş. Olan bu yani. Martur'un orijinallerini taktık. İçinin ambiyans paketi bile var arkadaşlar. Aynen. Renk falan değiştiriyor. Onları ambiyans- detaylarda geliriz zaten. Şeyi açarsan görünüyor aslında, şöyle yaparsan. Nerede? Parklar Şurada mı? ışığı var. Bu gece gözükür kanka ya. Yok, görünüyor. Ha gözüküyor mu? Tabii. Baksana. Çok güzel durmuş. Ambiyans aydınlatması var, aynen. Arka koltuğu hiç bağlamayacaksın herhalde. Arka koltuğu Nos'u söktüğümüz zaman bağlayabiliriz. Nos burada olması gerekiyor. Ya da koltuğu kesip oraya bir şey Ya da yapmak bir lazım. koltuk da sıfır aldım, arka koltuğu kesmek istemedim o yüzden. Onu da bir tane bulabildim. Hı hı. Ya da çıkma bir koltuk alıp onu kesip o şekilde uyduracağız. Buraya normal bir ekran takmışsın zaten şeyle ilgili. AFR'yi gösteriyor işte. Tabii, yağ ya- basıncı. Onları şöyle, her şeyi gördüğüm zaman anca içim rahat ediyor. Yani yağ basıncından, İATS'den, EGT'sine, benzin basıncına hepsini orada görebiliyoruz. Böyle launch falan var mı burada? Yaptınız mı? Type R'ın Beyinle? orijinal kesicisi var ya, dan sayıyor, Hı hı. onu koyduk direkt buna. Onu yapabiliriz. Patlamada kesicide kesmezse eğer araba patlıyor zaten. Patır patır şey yapıyor, sayıyor. Onu mu yapsak sonra Yap. çıksak mı? Sen biliyorsun. Nasıl istersen, hiç sıkıntı Şimdi yok. mi yapalım? Yap, bas marşa. Yapayım kesici. Sıcak mı? Ha, şu an Çok güzel olmuş sesi. Allah Allah, kablosuz şarj zıt bağlamış. Aynen. Tüm özellikler aktif arkadaşlar. 2025 model bir araba diyebiliriz. Aynen. Hidrolik el freni, drift el freni, normal el freni. Koltuklar güzel olmuş ama yan destekleri falan. Tabii normal orijinal koltuğunda hem- Sabun koltuk kanka. Aynen. o. Kafan tavana değiyor bir de Aynen. onlarda. Bunu aşağı mı aldın? Bu arabada şöyle bir şey yaptık. Motoru aşağıya monte ettik. Hı hı. Edebildiğimiz kadar kulaklarını kısa yaptık. Koltukları
ayaklarını kısaltıp aşağıya indirdik. Arabanın alt şaselerini güçlendirdiğimiz için 200 kiloya yakın yük var altında. Arabanın ağırlık dengesini aşağıya çektik. Öyle olduğu için kontrollü araba zaten. Yoksa yukarıda olsa Evet, daha çok dengesiz olur. esneme oluyor bu Aynen sefer öyle. arabanın kasasında. Arkada zaten söyleyecek bir şey yok. Sadece detaylarda gireriz. Evet, biz şimdi çıkıyoruz. Birazdan görüşürüz. I'm living good, I go back to back, I go Bir tek Kartal'ımızın içindeyiz. İsim takmadın mı kanka? Kartal yeterli. Şey demek, Kartal aslında. Aynen. Değil mi? Taypar'ın reisi. Reisini Aynen. uzatmak lazım bize. Taypar gibi. Aynen öyle. Lastikler yeni bir de. Normalde Yeni mi? biraz daha eski olsa, yani yeni dediğim iyi durumu. Ne kadar yeni yani. Isıtlık yapıyor ama. Dip gaz yapıyor. Ha, hep mi dip? He? Hep Ha. dip mi? Yani alışmak uzun sürüyor. Aynen, alışması biraz şey, go-kart arabası gibi düşün ya. Öyle tepki veriyor çünkü hafif olduğu için ne yaparsan onu yapıyor araba yani, hayır demiyor. Görmüyorsun ya sesini. Yalıtım Yalıtım sadece güzel. tavanla yaptım cağ kessin diye. O yüzden egzozun sesi olduğu gibi içeride. Evet, komple. Şimdi arkası boş olduğu için. Aynen. Vallahi ilk defa bu tarz bir araba kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi biraz da Özden'e de veririz. Özden bize trafiğe kapalı alanlarda güzel şeyler yapar. Aynen öyle. At sahibindeki kişiler dedikleri olsa gerek. Ya tabii alışmak da lazım kanka. Bak alışmak lazım. Alışmak ya. lazım. Korkmadan gazlaman lazım ki şey yapmasın, De- kopsun. Evet. Dedim ya, lastiğin durumu da iyi olduğu için tutuyor. Saldı mı Biraz tadına bakmak için aslında. yani sıkıntı yok. Burası komple mi? Aynen, biraz böyle. Direksiyon çok tepkili olmuş ama ya. Senin dediğin herhalde bu. Aynen. Terse gelebiliyor. Direksiyon tepkisi çok şey. Hemen şey yapıyor Evet. değil mi? Bir de şey olduğu için. Ha? Tanıdık mı? Devam devam. Geriye girmeden şey yapmasını yapıyor. Gaz tepkisi çok değişik ya. Kanka dedim ya, kasa hafif olduğu için bastığın anda Bayağı farklı arkadaşlar. Hani bunun üzerinde bir iki ay gezmek lazım. aynen. Bir de direksiyon elektrikli olduğu için hiç şey yok. Toplaması Çok rahat çok iyi. oluyor. İstediğin süratle istediğin gibi kurcalayabiliyorsun. Güzel olmuş ama ya. Ya eğlenceli. Evet. İstediğin ne varsa araba sana yapıyor. İster ailenle bir yere git. Evet. Yarım değişti. Kesmese. Yok, sıkıntı yok. Daha yukarıda ne var bilmiyorum ama. Buradan da daha yukarısını çıkmadım ben. Güzel. Kesme vallahi. sebebi var ya. Evet, bir ayarda bir sıkıntı var. Sen söylemiştin zaten. Devir sonunda crank sensörü bir hata veriyor. Değiştirdik sensörü ama yine yapıyor o hatayı. Onu bir çözersek daha stabil çıkıyor Daha aslında. stabil çıkarız. Şeye çok alışamadım direksiyonla. Ya o dediğim gibi, gibi bir normal bineceksin, yani. gündelik bindiğin zaman ister istemez alışıyorsun. Biraz da Özden'in yanında keyif atalım arkadaşlar. Dediğim gibi ben çok
Hani Ya, bu arabaya binmek biraz lazım. alışmak Bir de lazım. Bunda hiçbir teknoloji yok. Yani o yüzden normalde ESP'si olan bir arabayı birinci kademede ESP'yi aç, istediğini yap hani. M3 M4 öyle bir şey olsa ama bunda alışmak lazım bence. Yani güç orantısı bayağı hızlı olmuş. Bayağı üstü. Arabanın kilosuyla beygiri çok Orantısız olmuş. orantısız. Yani öyle olduğu için zaten eğlenceli. Öyle olduğu için zaten bazı hareketleri yapabiliyor ama dediğim gibi. Dediğim gibi bir de direksiyon elektrikli falan hani çok adapte olmak lazım arabaya. Aynen. Neyse sizin için güzel bir video çıkardık. Özden'le biraz daha eğleneceğiz. Sonra videomuzu kapatacağız. Bu arada kanalımıza abone olup bizleri de desteklerseniz seviniriz. Aynen. Sizler için bu tarz videolar çekiyoruz. Özden'i bir telefonla dedik zaten Haziran'da dediğim gibi videonun başında konuşmuştuk. Araba bitti, çekebiliriz dedi. Aynen. Ben de buradaydım. Yine eksikleri var Evet. ama yavaş yavaş tamamlanacak. abi. İdare edeceğiz artık. Şimdi değiştiririm kanka, yer değiştirdim. Biraz senin yanında keyif atalım. Evet, Özden'le yer değiştirdik. Kontrolsüz güç var ya, o işte bu araba. Evet, kestiği için sıkıntı. Evet, kestiği için kalıyor. Çok iyi ya. Şaka makinesi olmuş gerçekten. Çok iyi ya. Kesmesi var ya çok da eğlenceli. Evet. Çatara patara çıkıyor da. Çok iyi olmuş arkadaşlar. İnanılmaz olmuş. Çok da zorlamayalım ya. Çok iyi ya. Evet, tren mi? Araba kesiyor zaten arkadaşlar. Kusura bakmayın ama Özden yine şovunu yaptı yani. Güzel oldu. Evet Özden'cim teşekkür ederim sana. Sağ olsun kankacığım. Ne demek her zaman. Güzel oldu. Her zaman. Güzel bir video çıkardığımızı umuyorum. Demin de söylediğimiz gibi arkadaşlar aşağıdan kanalımıza abone olup bizleri desteklerseniz seviniriz. Özden eksikleri tamamlayınca belki bir video daha çekebiliriz. Aynen. İstanbul'a Yani geleceğim çok büyük eksikleri yok ama bu tarz projeler hemen bitmiyor biliyorsunuz. Aynen öyle. Biz de zaman buldukça çekmeye çalışıyoruz size böyle projeleri. O yüzden de ne yapıyoruz? Aşağıdan yorumlarınızı eksik etmiyorsunuz. Biz siz yorumlarınızı eksik etmediğiniz için size daha güzel videolar çekiyoruz. Dediğimiz gibi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bay bay. Görüşmek üzere.